is Santa is actually a image of Satan. Huh? Santa, if you reorganize the letters, what does it spell? Yo. Oh, Jesus Christus ሰላም እግዚአብሔር ከሁላችሁ ጋር ይሁን። ውድ ያናዘ ኢትዮጵያ ገጽ ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን አለሁኝ በቸርነቱ። እንደተለመደው እንግዲህ ዛሬ ጠቃሚ እና ዕውቀት አዘል መረጃ አዘል የሆኑ ቪዲዮዎችን ከእናንተ ጋር አብረን እናያለን። ሁላችሁም ሰላም ናችሁ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። መንፈሳዊ ህይወታችሁስ እንዴት ነው? በዚህ ሳምንት ምን ተማራችሁ? እስኪ አካፍሉኝ ለእኔም በኮሜንት። ሁሉም ሰላም ነው ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ሰላም እግዚአብሔር ከሁላችን ጋር ይሁን። ሀገራችንን እግዚአብሔር ሰላም ያርግልን፣ ኃጢአታችንን ይቅር ይበለን፣ ሁላችንም ወደ ንስሐ እንድንመለስ እህታዊ ምክሬ ነው። ወደ ቪዲዮቻችን እንሂድ። እዚህ ጋር እንግዲህ actual which is explain Christmas is pagan ማለት ትክክለኛ እኛ ጠንቋዮች ነን ብለው ራሳቸውን አይደንቲፋይ የሚያደርጉ ሰዎች አሉ በውጭ ሀገር እና እነሱ ክሪስማስ ተብሎ የሚከበረው የክርስቲያኖች በዓል እንዴት የነሱ እንደሆነ ከነሱ ጋር እንዴት እንደሚገናኝ ነው እየተናገሩ ያሉትና እስኪ እናያቸው። Christmas is the original holiday at this time of year, and we kind of gently, I know Frank and I kind of gently nudge our Christian friends and say, just remember, you got all this stuff from us because we started this. The tradition of Santa actually comes from the tradition of the Oak King and the Holly King. And Santa is actually the Holly King who dies at this time of year and gives way to the Oak King to bring back the springtime, because the Oak King reigns during the spring and summer and the Holly King reigns during the fall and winter. And so Santa's ride is kind of his passing the hat off to the Oak King for the spring and summer. This is a very pagan holiday because it is. Also, the Christmas tree, our Christmas tree, or our Yule tree as we refer to it, is a very pagan holiday, and what they're doing is bringing in the greenery into your house so that you're bringing in life and vitality and all that the evergreens represent. እናም ድሮ የምትለው ይሄ ሳንታ ክሎዝ ራሱ ከነሱ እንደመጣ ክሪስማስ ትሪ የገና ዛፍ የሚባለውም ከነሱ እንደመጣ ግንኙነቱ ከዛ ጋር እንደሆነ ነው በደንብ የምትናገረው እና ይሄ ነገር በደንብ አስቡበት ወንድሞች። That's what Christmas is all about. Actually, Granddad, Christmas is a pagan holiday, and Jesus probably hates you for celebrating it. There ain't gonna be no Scrooges in this house, boy. Look, Granddad, it's clear from the scripture that Jesus was not born in winter. The shepherds who saw the angels announcing his birth would not have been out in their fields in December. The Palestinian winters are too cold, if you believe in that sort of thing. The truth is, Christmas evolved from the Roman holiday Saturnalia, a winter festival where men gave gifts to each other. They also would get drunk, have sex with each other, and beat their wives. People would act so crazy on Christmas, the holiday was outlawed by the Protestant Church until the 1800s. As a matter of fact, the United States Congress እውነት እንደዚህ ነው ሳውንድ የሚያደርገው እና ምንድነው ያያለ ያለው ይሄ ልጅ ሳተርናሊያ ከሚባል የሮማውያን በዓል እንደመጣ አሁን ክሪስማስ የሚባለው ሆሊዴይ ማለት ነው እና እንደውም በ18ኛው ክፍለ ዘመን በፕሮቴስታንት ቸርች ታግዶ እንደነበረ ምክንያቱም ይሄ በጣም ህገወጥ ስለነበረ ማለት ነው። ምክንያቱም ወንዶች ይጨፍራሉ፣ ይጠጣሉ፣ ግብረ ስጋ ግንኙነት ያደርጋሉ፣ ከዛ በኋላ ሚስቶቻቸውን ይደበድባሉ። የበዓሉ አከባበር እንደዛ ነበርና በዛ ምክንያትና ህገወጥ ከመሆኑ የተነሳ ታግዶ ነበር ማለት ነውና አመጣጡን እያያችሁት ነው። በጣም ሰይጣናዊ ነው። Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying ሙቪ ነው የሆነ ሙቪ ነው ምን ሙቪ እንደሆነ እርግጠኛ አይደለሁም ግን እዛ ሙቪ ላይ አይ ላቭ ዩ ከዛ የዲያብሎስን ስም ያረጉበታል እነሱ እንግዲህ ይሄ እንደ ሞከሪ ወይም እንደ ቀልድ አድርገው ነው ግን በቀልድ ውስጥም እውነት አለና እያያችሁት ነው አይደለ ምን ያህል ኢቭን ይሄ ሳንታ የሚለውና ሰይጣን የሚለው ስፔሊንጉ ራሱ ሲሚላሪቲ አለው። There we go. That's my name.
ሙቪያቸው ላይ ሙዚቃ ቪዲዮአቸው ላይ ሁሉም ነገር ላይ የሚያደርጉት ነገር ከኋላ ተጠንቶ በደንብ ሳይኮሎጂስቶች ትልልቅ ምሁራን አጥርተው ነው ይሄን ነገር የሚያወጡት እና የዓለም ሕዝብ እነሱንም የተከተለበት አንደኛ ምክንያት በዚህ ምክንያት ነው እና እያያችሁ ነው አይደለ? እና አባት እያሉ እንዴት እንደሸወደ The theory is Santa is actually an image of Satan. Santa, if you reorganize the letters, what does it spell? Yo, it spells Satan, bro. What's the color of the devil? nah. Red. No, bro. What is the devil attached to? Greed. And what is Christmas attached to? Having lots of things, having lots of, whether it be toys, whether it be like gifts, like no doubt was originally the celebration of Christ. Yeah. The Illuminati wants to separate that idea that Christmas is part of Christ. Cause look at it now, bro. Like Christmas before, it used to be the nativity scene. We're thinking about baby Jesus in the manger, right? Yeah. But now look at it. It's all Santa Claus wearing red, Santa Claus giving gifts. What's one thing Christmas does? It gets everybody to buy shit. Yeah. Right? ይሄ ብቻ ይገርማችሁ የምናውቀው ሜሪ ክሪስመስ ነው። ክራይስት ስላለበት ምን እንደቀየሩበት እዩ። ሜሪ ኤክስመስ ኤክስ የማድረግ ማለት ነው ክርስቶስን። ይሄ ማለት ነው ትልቅ ሚኒንግፉል የሆነ ሚኒንግ ነው። ያኛውን ነው የሚያጠናክርልና በዲክሽነሪ ላይ እንኳን ሌጋል ማለት ይሄ ኢዩቴ ወርድ ምን እንደሚል while ኤክስመስ is considered to be an informal abbreviation ነው። ኢንፎርማል ነው። እነሱ ሆን ብለው ክሪስማስ የሚለውን ክራይስት የሚለውን ክርስቶስ እንዳየነው ነው እኛ ወደ እነሱ ከምንሄድ ይልቅ የራሳችንን ብናጠና የራሳችን ላይ የበለጠ ጊዜያችንን ብንወስድ የትና የት በደረስን እና የእነሱን ግን ምን ያህል ይዘቱና መሰረቱ ከዲያብሎስ ጋር እንደሚገናኝ እያየን ነው አይደል? አይምሮ ካለን የእውነት ይሄ በጣም ለመረዳት ቀላል ነውና ልጆቻችሁንም ከዚህ ነገር ውስጥ አውጡ። እዚህ ነገር ውስጥ እንዳይሳተፉ ማድረግ በተለይ ውጭ ሀገር የምትኖሩ ሰዎች በዚህ ጉዳይ በጣም አስቡበት። ምክንያቱም ቀላል ሊመስል ይችላል፣ ግን ቀላል አይደለም። መሰረቱ ያ ስለሆነ ልጆቻችን የሚነጠቁበት በዚህ መንገድ ነው ብዬ ነው የማስበው። to say about Christmas trees. Hear ye the word which the Lord speaketh unto you, O house of Israel. Thus saith the Lord, learn not the way of the who? Of the heathen. Learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them. Watch this. Verse 3, for the customs of the people are vain, for one cutteth a tree out of the forest, the work of the hands of the workmen with the axe. They deck it with silk, they fasten it with the nails and with hammers, that they move it not. Does that sound like a Christmas tree? We drive through town here, and on both sides of the road, there's all these trees that have been cut down, and they're sitting there, and they're selling them. Why are they selling them? They're selling them for Christ Mass, so you can go buy one, and with hammers and nail, fasten it into your house, and then decorate it with gold and silver. Sounds a lot like the custom that people do today of a Christmas tree. And it says here, verse 5, they are as upright as the palm tree, but speak not. They must needs be born. Must needs be born. They must be carried. What is the story of Christmas? Why, many TV shows tell you, go out and get a Christmas tree. And many people go out in the forest and find it and cut it down, and then they put it on their back, and they carry it to the car, and then take it home, and do this exact custom that the heathen did. ያችሁ አይደለም ምን ያህል በብሉይ ኪዳንም ተጠቅሷል። ቆይ እንትን ጥቅሱን ካገኘሁት እዚህ ጋር አድርግላችኋለሁ ስለዛ የሚናገር ማለት ነውና እኔ ብዙም አልልም። እንግዲህ እነዚህ ቪዲዮዎች በደንብ እያስተማሯችሁ ነው ብዬ አስባለሁ። Celebrating Christmas. Christmas is a diabolical holiday where people would go crazy, have sex, and beat their wives. 1659. Not to mention the Krampus that would kidnap misbehaving kids and bring them to the underworld. He would beat children with branches, put them in his bag, and drag them to the underworld. Christmas originated from a pagan holiday that would sacrifice babies to the god Moloch. And the Christmas tree is also pagan. And I don't think it's a coincidence that if you sort the words correctly, you can spell Satan with the word Santa. What would Jesus say about Christmas? Well, that's an excellent question, and I've got my own opinion on that, and I believe that Jesus would say, why are you guys celebrating my birthday when it's not my birthday? As we all know, Jesus was not born on December 25th.
Well, why are we celebrating Jesus' birthday on a day that wasn't his birthday? Now, maybe your kids are small and you celebrate their birthday on a weekend because their birthday lands on a weekday, so you might move it a smidge, but nobody moves it months. And I think if Jesus saw everybody and told us exactly what he thought about celebrating his birthday on December 25th, he would say that you are all celebrating my birthday in honor of the sun god, Horus, where they used to sacrifice babies to please him. And if you really think, if December 25th was actually a day of sacrifice of babies, how many babies would they have had to please Horus? Well, quite a few, I would imagine. Well, how many months does it take a baby? Because people want to be prepared. They want to plan ahead. So that brings us back 9 months prior to Christmas. Where? Easter. We celebrate Easter for what? The resurrection. Coincidentally, Easter, which is also another god, Ishtar, the god of war and fertility, which is why there's rabbits and eggs, was actually a pagan holiday that was observed by basically having an orgy. So everybody got together had a lot of sex, so 9 months later there'd be a lot of babies. And coincidentally, when all those babies were born, old Horus was there December 25th, wanting you to slice them open and sacrifice the babies to him. And then here we are, thousands of years later, celebrating baby Jesus' birthday on Christmas, when in reality on Christmas was a sacrificial day where millions of babies were slaughtered, and that is what I think he would think. እና የሚገርመኝ ሌላው ነገር እንዳለ ባህሉን አስቡት። ከምንድነው በጭስ ማውጫ በኩል መግባቱ ሳንታ ክሎዝ ምናምን የእውነት ኢትዮጵያ የሆነን ስናስበው እኮ ኮምፕሊትሊ ይሄ ከቤተክርስቲያን አስተምሮ ጋር የሚጣረስ ምንም ማች ልናደርገው ማንችል ነገር ነው እና ልጆቻችን ህፃናት ስለሆኑ ደስ ስለሚላቸው ምናምን ተብሎ ልጆቻችንን ወደማይሆን ነገር እየመራናቸው ነው ብዬ አስባለሁኝ። እና ምርጫ ነው እንግዲህ ሲምፕሊ በቀላሉ መምረጥ ነው። ያንን ከፈለግን ከዛ ጋር ተያይዞ የገና አባት ጋር መሄድ ወይም ክሪስማስ ትሪ ማድረግ ቤታችን ውስጥ ከዛ በኋላ ልክ እንደ አሁን ሬጉላርሊ ቤተሰብ አንድ አይነት ልብስ ለብሶ የክሪስማስ ጊዜ አንድ አይነት ልብስ ቀይ ምናምን ለብሶ ከረሜላ ያለበት ምናምን ለብሶ ቁጭ ብሎ ከዛፉ ስር መነሳት ምናምን ይሄ የባዕድ አምልኮና ጣዖት አምልኮ እንደሆነ ማወቅ ከዛ አውቀን ካረግነው እና ፈቃዳችን ከሆነ ሁላችንም እግዚአብሔር ፈቃድ ሰጥቶናል የምንፈልገውን ነገር ማድረግ። ግን ይሄ ደግሞ መጨረሻው ሞት ነው። ምክንያቱም እንደተነገረን እንዳየነው ከጣዖት አምልኮ ጋር ግንኙነት አለው፣ ከጠንቋዮች ጋር ግንኙነት አለው እና ኢቭን በእኛ ሀገር ራሱ ስናየው ከዛፍና ዛፍ ጋር ግንኙነት ያለው ይህን ያህል ግንኙነት ያለው ነገር የምናውቀው ጣዖት አምልኮ ነው እና ይህን ነገር እንድናቆም እላለሁ። እንግዲህ እግዚአብሔር ሁላችንን የሚርዳን። ጎን ለጎን ከዚህ ይሄንን ትተን ልጆቻችንን ወደ ቤተክርስቲያን የቤተክርስቲያን ስርዓት እኮ በጣም የሚያምር ነው፣ ደስ የሚል ነው። ከዛም በተያያዥነት በረት ለልጆቻችን መስራት፣ ጌታችን እዛ ላይ እንደተወለደ መናገር። ኢትዮጵያ ውስጥ ደስ ይላል ስለ እረኞች መንገር፣ እረኞች በቃ ታሪኩን ለልጆቻችን መንገር እና ፖርትሬት ማድረግ ለነሱ ትክክለኛው መንገድ ነው ብዬ አስባለሁኝ። ከዚህ ጋር ተያይዞ ለልጆቻችሁን በገና፣ ክራር፣ መሰንቆ እንዲማሩ ማድረግ ምክንያቱም የበለጠ ኢትዮጵያዊነታቸውን የተዋህዶነታቸውን የበለጠ ሁሉም እነዚህ ኢንስትሩመንቶች እነዚህ የዜማ መሳሪያዎች ከመጽሐፍ ቅዱስ ጋር ታሪክ ጋር ግንኙነት ስላላቸው ልጆቻችሁን ወደዛ ብትመሯቸው ላለው። ከዛም በተጨማሪ በእናንተ ፍላጎት ፈልጉትን አይነት ዲዛይን ሀገር ልብሶችን፣ የቅዱስ ቁርባን መቀበያ ልብሶችን ለእናንተ ለልጆቻችሁም ለህፃናትም የሚሆኑ አዘጋጅተን መሸጥ ጀምረናል። ከዛም በተጨማሪ እንደተለመደው የተለያዩ ገድላትን፣ ድርሳናትን፣ ጸሎት መጽሐፍትን እንሸጣለን። መሰንቆ፣ ክራር፣ በገና እንሸጣለን። በዚህ ስልክ ቁጥር ደውላችሁ ማግኘት ትችላላችሁ። እግዚአብሔር ሁላችንን የሚወዳን እህት ወንድሞቼ እናንተም በርቱ፣ እግዚአብሔር ያበርታችሁ፣ መብርሃን ታበርታችሁ። ላለሁኝ መልካም ጊዜ፣ መልካም ሰዓት፣ መልካም በዓል፣ መልካም ገና ይሁንላችሁ። ላለው በስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ሰላም ቆዩ።